This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Assalamu alaikum, añí A J Umor. Ehón soledde Bormar elekcon adde Ruáingar hálotor uore decór bútore tákede injiniyar u Taher sáb loi Ar Visionor dairektor Muhammod Nuror intarviu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, foila sual eide ki buli hoile, ziba Bormar maze ehón elekcon óiye, híbar maze beci hissá maincé hoódde free and fair election buli hoór. Mani beci asanor sáte ar beci ere diyar sáte óiye, zibar maze hók mutabeke ze zattú zendilla zar zar vote dito mone hoibo di faribo. Lekin free and fair or cúruttu uggúa héçiyar decótta koumore bidecótta gorí félai baade híbare héçe elekcon goittó no der, number one. Number two, 25% ziba niki military reserve seat asé, lower house de upper house or maze. Toi e dunuwar mutabek kessú maincé yián hoibolla saádde iba free and fair noó. Lekin 75% zibar maze asé, híbar maze tará to zendilla gorí gorí participate gorón accíl, héndilla gorí gorí faiccí. Toi yiánor babote one ki hoitó soón ze iba endilla óile free and fair óiye naki noó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así. Toi añár Ruáingga báiyain beggún bála táibo buli acá gorír, bála táibolla yó dua gorír. Toi añáre hokkán de asé, Ar Visionottu question goijjé de asé, so one question. Question inore añí zeddúr buzí farir, eddúr de asé onoráre zanaibálla buliyóre házir óiyi. Ek nombor question óilde ki, yián hoilé election ibá de asé free óiye né, fair óiye né no hoódde jinis yián. Ji. Election de ógiye goi. Ere bútore election ibá free adde fair óiye né no hoódde yiánore mafiti tinnán word ore saá foribó. Ji. Ekkán de asé election ibá credible óiye né, ar ekkán jinis election ibá free óiye né, ar ekkán jinis election ibá fair óiye né no. Toi foila saá credible óiye né no yiánor zodi mafa fore hoilé, Bormar maze 1.2 million Rohingya Arkan asé de, ítarare vote dito no de. Héndilla nangin zar maze de asé Borma koum, oinno thaim koum ókkol foóñiccé goi de, hítara yó majority vote dibálla chance no fa. Ji. Election ibár maze ze kessú vote di fare manúic, ín beggún goli no aiyé de hétolla, all inclusive no de hétolla buliyóre election ibá de asé credible no de uggúa election. Yián ekkán point. Ji. Dui nombor, ze kessú manúic vote di faijje, voter list or maze ba gorí aijje, hítarattú zare dito mone hoó, tare dibolla buli chance óiye de hétolla buliyóre, ze ziyót asé, zattú ziyót dito mone hoó, híyot maze di farer. Kessú zaga baade, beicá zagar maze héndilla óiye de hétolla, nizor moncamak majority ye di faijje de hétolla buliyóre, election ibá de asé free óiye buliyóre hoit fare. Ji. Mogor vote di baade vote gona, elan gora, héçe de asé advance vote voting machine asé hín, manúic no táiyore voter list, voter card aiccé de hínor maze transparency nai, fuinle mindamu nai de hétolla buliyóre ibá fair no. Tóile finally beggúnore báfi dóti sailé, giyói de 2015 November or 8 tarikor maze ze eggúa election óiye, election ibá de asé free óiye de héndilla hoi faille yó, ibá credible no, ibá fair no de uggúa election. Ji, toi dui nombor sual óiye de, ehón zibá niki victory faiyé, NLD ye beci seat faiyé, ar ehón NLD r torfóttu zibá niki representative óibo, hon no óibo, ar transition period zibá asé, ya coalition government zibá asé, ehón hítara loi miliyóre zibá government power sharing zibá asé, ibá hotí dinor bútore óibo de Bormar kanun mutabek, ar ibá kengoriyóre process ibá zaibo de. Ar endilla hono fear dahá zar né, zendilla niki foila bar 1990 maze óiye, ar motte hítara take over gorí felail military, héndilla óibo de hono chance asé né naki nai? Ar no tákile ibá transition hotí dinor bútore óibo de? Tóile election ibá de asé óigiye goi. Te election ói zaigoi baade ehón ibáttu ziti aibó de ítarare keéngorí hon thaimor mazé de asé government e power gosái dibo hoódde second point ore báfi soón sa. Yiánor zodi báfi sailé ki asé hoilé Bormar mazé ze uggúa parliament lutto banaiyé, ibár de asé thaim óilde 5 bosór. Ze eggúa elekcon bade goborment uçí aiyé, íbar thaim óilde 5 bosór. Tóile dinuwar thaim 5 bosór, 5 bosór hísabe ehón elekcon ói bade boni aiccé de MP hín dase hoóñtte noya parliament óibo de. Ji. Ze eggúa ehón soler de 2010 or mazé boni aiccé de parliament asé, assembly asé, íbar dase 5 bosóri muddot hoóñtte furaibo hoilé March macór second week, dutiya háftar mazé dase furai zaibói goi. Tóile ehón ze kessú noya 2015 elekcon loiyóre manúic uçí aiccé, ítarare dase nouso goríyore akéri dase Marcor second week or mazé parliament dakiyóre noya parliament member ókkolore dase power gosái diya óiye. Ji. Te Bormar kanun mozin foila parliament boni baade héntu dase tinnúa tamodda base. Tinnúa tamodda base héntu uggúa tamoddare bút diyóre tuli baade híbaye government ore, noya government ore bandé dewa. Hétolla buliyóre government dase goto term or híba April or 1 tarikot cúru óiye. Tóile híbar 5 bosóri term hoóñtte furaibo hoilé aibó ze April or 1 tarikot furaibo de hétolla. Yá bútot zitte de zetará dase majority loi government bandibo, hítarare yó April or 1 tarik no súnta goríyore power ore gosái diya foribó. Ji. Tóile gosái dile noya government yíantu uçíyore hítara government bandibo de hítara zendila gorí za fore, héndila gorí zaiboi deri ziya. Ji. Tóile zana fore de ekkán kiyán hoilé elekcon dase hodún maincólla goijjé de. Añárattu dase subai dase parliament asé, assembly asé, subai dase añárattu dase government asé. Bormar mazé subai assembly, subai government hísabe 14wa assembly asé, 14wa dase government asé. Kiyá Bormar decór mazé thaim adde PNA 14wan asé de hétolla. Ek PNA r mazé ekkán subai dase assembly asé, ek PNA r mazé uggúa subai dase government asé. Tóile elekcon goijjé de híbar mazé híinolla yó fúañti goijjé. Dusara areggúa government asé, central government, Borma agaguralla government asé, híbar elekcon ó fúañti goijjé. Héçe duwá dase assembly asé. Uggúare upper house buli hoó, Bormar mazé Amyotha Hluttaw. Ar uggúare lower house buli hoó, híbare Pyithu Hluttaw Bormar mazé hoó. Ji. Tóile dinuwá miliyóre MP dase beggúne 664 zon asé. Héçe bútore dase 664 zonottú 25 percent dase military ttu boni aibó de MP, híinolla bút nai. Military boro zibá asé íbaye keén goríbo de 25 percent. 664 zonor mazé beggúne milailé 166 zonolla dase bút sára ítara automatic MP boinna military torfóttu. Baki asé de 498 zonoré be añára Borma agagura bút diyóre tulí de bohua suiyalla central government olla. Tóile há uggúa government baintí homos 50 dase, 50 percent ottu aró ezzon MP bicí ówa foribó de hétolla buliyóre. Homos hom dase government bandíbolla honó uggúa party ttu 333 zon dase MP seat fa foribó. Faiyé de íbaye government bandí fare de. 3 nombor sual óiye de, ehón zettór mazé NLD e faiyé, toi kanun mutabeke zibá niki Aung San Suu Kyi asé, híbar nizor blood related foreign citizen de hétolla buliyóre presidential candidate boni no fare kanun mutabeke. Toi kanun híba ehón zettór mazé ítara victory zettór mazé faiyé, kanun híba ítara ki bodolibo ki no bodolibo, ar bodolile híbar fúañti fúañti zibá niki Black Law 1982 mazé Rohingyar uore citizenship law zibá banaiyé, Rohingyare delisted gorí félai de, ibá yó ki uzu gorán zane naki no za, noiya zibá niki government aibo híbaye. Tóile ehón giyói de election ibár mazé kessú kessú townor mazé dase election gorí no fare de hétolla buliyóre. Híinoré zodi haçi firile ehónor thaimor mazé government baintí honó uggúa party ttu dase 329 cán seat ore dase zitile híbabe government bandí faribó. Noóile dase híba síra gorí government bandí no faribó, oinno party ókkol loi miliyóre government bandá foribó de héndilla hálot asé. Tóile ehón giyói de election ibár mazé NLD party ye 391 fúnzon tarár hóbor mozin zitte hoódde híyan dase tará confirm gorér. Ji. Raitor aijja 1.25 bazer Election Commission ottu elan goijjé de ibá mozin hítara dase Upper House adde Lower House, Pyithu Hluttaw adde Amyotha Hluttaw olla hodún zitte de yían elan goijjé hoilé 256 wan ziti fille de yíanoré elan óiye. Tóile Government bandíbolla hítarattú de asé hoittór tinnán be baki roiyé. Zar de endilla fonzan loi zaile government bandíbolla zedún seat asé, seat ín beggún NLD ye ziti fare de hálot asé. NLD zitile honíkkar loi no miliyóre Bormar de asé central government ore NLD ye de asé bandí fare de surot ore dehá zar. Ji. Ehónor thaimor mazé NLD hédun seat faiyóre government bandá forer en hoileyó, haré de asé montú rakíyóre government bandá foribó en hoilé, 2008 constitution zibá foisibong asé, híbaré montú loiyóre, híbar under mazé zaiyóre government bandá foribó. Tóile government bandíte 50 percent or uore óile government bandí fare de hétolla NLD ye government bandí fare hoódde yiánor mazé cók nái, ítara ehón zadde héndilla mozin de asé ziti aile. Ar hoittór tinnán seat faile mottor ítara de asé government bandí faribó. Ji. 2008 constitution mozin NLD ye government bandí failleyó kanun híba mozin Daw Aung San Suu Kyi de asé raza ói no faribó. Tóile Daw Aung San Suu Kyi r bad dittú be raza ói aibó de uá. Toi raza tinnó tulé agottú hoiyí, hondilla tulé en hoilé military torfóttu uggúa raza tulé, upper house Amyotha Hluttaw ttú uggúa raza tulibó, lower house Pyithu Hluttaw ttú uggúa raza tulibó, beggúne tinnó óibo. Híinoré de asé 600 háit sair zone bút diyóre, bút ze bicí fa, híte de asé ek nombor raza, dui nombor fa de íba dui nombor raza, tin nombor fa de híba tin nombor raza. Héndilla loi sole, power ek nombor razar under or mazé ói aiyé. Tóile héndilla mozin sailé NLD ye zodi government bandí fare de hálotor mazé Daw Aung San Suu Kyi ye raza ói no failleyó, NLD r party ttú razi óde raza duwa ói fare, tamada duwa ói fare hoódde yián onora dekí faijjó buliyóre acá gorír. Toi ar uggúa tin nombor zibá asé íba automatic military ttú óibo. Toi ibá loiyóre tuñí government bandíla, raza zibá tamada zibá óibo, híbaye de asé amotto minister ókkolore de asé kéng goríbo de uá. Kéng goríbar cómot mazé ehónor thaimor mazé Bormar decór mazé 27 ministry asé de hísabe 27 minister kéng gorá foribó. Íba hone goríbo de, naingendo tamada ye kéng goríbo de. Hér bútore tinnúa de asé minister ore president e de asé basi no fare, híba military ttú zaré di fera, taré be de asé appointment loiyóre zaga yián diya fore. Uggúa óilde defense minister, Kakweye Wenji, ar uggúa de asé home affairs minister, Pyitheye Wenji, ar uggúa border affairs minister, Nezeye Wenji. Tin yián de asé military torfóttu óibo, NLD government bandíleyó. Ji. Tóile ehónor hálotor mazé héndilla goríyóre government bandá foribó. Government bandí feli faijjó en hoilé, government hoódde híanottú ekkán power asé. Ki power en hoilé, government e de asé noya kanunoré zari gorí fare. Tóile noya constitution ore uggúa de asé zari gorí fare. Ehónor thaimor mazé hono yián gorí no faribó. Furan zibá asé híbaye tamada hoódde híanoré Aung San Suu Kyi re bon gorí rakíleyó, híanoré aiccé keéngorí government bandí baade government ottú ekkán ze power asé, power híanoré estemal gorí noya kanun ókkol niyalaitó mone hoilé niyalai fare. Niyalaiyóre kessú jinísoré public ot de asé mandate lowa forer hoilé mandate loi fare de, héndilla ekkán chance asé. Tóile kanun mozin ze thaim mazé noya kanun ókkol bandíbo, hé thaim mazé furan kanun de asé automatic cancel ói zagói de hétolla buliyóre. Hér bútottu añára zodi ham gorí zanilé, añáralla de asé ze kanune de asé añárar hók ore, voting right asé, citizenship right asé, añára election ot táibar de right, añára fonná fori no farir, ze kessú añárar right ókkol hári giyé goi, híinoré loibolla ekkán de asé amotto chance óibo de, héndilla ekkán de asé program óit fare. Mogor har uore depend goríbo, añárar uore depend goríbo, héndilla mozin government e kélai aibó de héndilla mozin, añára zar zaga loi tete zaiyóre zodi kélai farir en hoilé, incállah yián ekkán ói ait fare, yián mind or mazé ekkán raká foribó de jinis. Ji, toi sair nombor sual óiye de, ehón Arkanor mazé candidate honnó honnó faiyé de, NLD torfóttu faiyé de né naki ya USDP torfóttu, ya Mogor torfóttu, ya ítara coalition goríbo de, ar zibá naki state government asé, uggwá to federal government asé, state government zibá asé, ibá hontara banaibó de, ar ibár impact hondilla óibo de. Toi Rohingya zibá asé, híba ede zettót mazé vote no de, Rohingyare ze manúice ehón héçe hukum goríbo, ar ya Arkan State state or mazé zibá niki parliament or mazé represent goríbo, ibá hondilla gorí represent gorédde. Zen tará niki vote di faijje Mogor torfóttu, hítara represent goríbo de, naki Rohingyare represent goríbo de. Te Rohingyare zodi represent goré de óile Rohingya de ibá, Rohingya de mandate no de, keéngorí represent goríbo? Ehón añárar loi direct taalukot asé de Arkanor government. Arkanor mazé 34 gán town asé. E townor mazé duwa duwa MP subai asé assembly lla, BNA asé yalla. Héen hoilé 17 gán town asé de hísabe 34 gán MP seat asé. Héçe 12 zon de asé military MP asé 25 percent hísabe. Beggúne 41. Ehón giyói de election ibár mazé añára fúni de hísabe Mog party ttu 23 gán noóile 25 gán zitte héen hoór. Héen hoilé Mog party de asé majority zitte de hísabe Arkanor subai de asé parliament ziyán asé yían Mogor under or mazé óibo de yían dehá zar. Tóile government ot asé parliament or mazé MP beci óile government ot asé Mogor under influence or mazé ói zaibo de yíanoré dehá zar. Ji. Tóile ze uggwá government uçíbo, híbar mazé añára de asé 1.2 million Rohingya de asé vote no di de hísabe añárare de asé hítara kuza piyu no goillé yó, Arkanor majority re kuza piyu gorédde hétolla, híbare duniyait Arkanor government en hoiyóre gosi zaibogói, oinno thain ókkol óiye de asé gosi zaibogói. Ki Arkanor mazé 3.2 million asé de, yáttu aró beci asé de, ér bútore 1.2 million ore kuza no, piyu no goré de yían definitely confirm. Mogor majority re gorí zargói de hétolla, híbare beissá maincé ar subai hísabe Arkanor de asé state parliament, Arkanor state government hoiyóre de asé recognize gorí zaibo de héndilla ekkán hálot asé de hétolla. Hítara zodi influence goillé añáralla ki asé en hoilé endilla asé de conventional ze uggwá politic gorír, ibá loiyóre de asé añárar right ore basaite asan no óibo de yíanoré dehá zar. Endilla hálotor mazé añára de asé ze uggwá Arkan government or torfóttu añárar uore abar zulum ói ai fare de endilla ekkán possibility asé, yíanoré protect goríbolla buliyóre añárattu central government or dawattu keéngorí new law amendment gorón no, finsin foisi gorón no, new law de asé banai, noiya kanun banaiyóre keéngorí ibáre block goríbo hoódde ekkán process politically za foribó de yíanoré hucíyar ówa foribó. Second de asé añárar gá, añára de asé añárar hókore de asé protect goríbolla, giyói de hókore híinoré abar loibolla, añárar gá añárattu yó de asé ham gorá foribó, añárar zimmari yó de asé añárattu lowa foribó hoódde yían onora buzí faijjó buliyóre acá gorír. Noóile de asé añárattu amotto de asé 2015-r mazé abar de asé añárattu mosibot ókkol ai zaibogói. Ji, ahéri sual eide ki buli hoilé, ehón de zibá niki real democracy asé, ibá de etún foijjonto buzá no zaibo. Híba hotún foijjonto buli hoilé, zibá niki ongoing, ehón uggwá lagatar koum hótom karwai, zibá niki genocide asé, ibá gorát asé. Ibá ki itará ódode project ibá join goríyore mumkin endilla gorí gorát táibo de, naki ibáre stop goríyore real democracy zibá asé, híbare ar mota daháibolla itarattu endilla hono initiative dahá zar né, 1982 citizenship law híbare amend goríbolla, Rohingyar citizenship right ore restore goríbolla, ar Arkanor zibá niki state government policy asé, ibáre hondilla goríyore mumkin prosper goríbolla hono itarattu plan dahá zar né, coming zibá government aibo, híbare ze. Ze uggwá ehón government boni aibo, NLD torfóttu sailé, luwa kóñiyore ítara leza goríbo de yíanoré signal dehá. Ar de asé nainganda kóñiyor babote yó tara 47 constitution mozin, Bosó Onsenge zendilla goijjíl héndilla, Borma agagura nainganda ek kisimbe táa foribó hoódde jinis yíanoré tara goríbo de yían tarar bútore faisala goijjá. Ehón añárattu problem óiye de 82 citizenship law mozin, nainganda tin kisim forok goijjé, nainganda A, nainganda, nainganda B hoiyóre. Hétolla añáráre kélaibólla buli mouka óiye. Agor se nainganda Borma agagura ek kisim óiye hén hoilé añáráre nainganda bana foribó, noóile de asé nainganjada bana foribó de hétolla. Añárar ful nainganda mazé zaite añárálla de asé yáttu ar asan óibo de yíanoré dahá zar. Ze ekkán ethnic right asé, nainganda bade ze ekkán ethnic right asé, yían har uore depend goré hén hoilé, yían de asé kanun zibá zari goré, kanun uore depend goré. Tóile kanun híbar mazé ethnic right ore zodi 82 uore nan di raikké hoilé, añárattú ethnic right olla de asé gorí zaga foribó. Parliament democracy nan de asé ethnic right ore no rakí full citizenship right ore zodi muntu diyé hoilé, añáralla hom problem óibo. Endilla hálot asé. Tóile ethnic right, citizenship right híbare hondilla kélaibo hoddé íba operational, ze time or mazé zendilla uggwá kanun sole, híbar uore depend gorí ore kélai zaga foribó hoddé yían de asé, onora buzí faijjó buli ore acá gorír. Yíanor mazé buzón gán bicí zorur. Añárar ethnic right, añárar full fledged citizenship right, kiyór uore depend gorí kéla foribó hoilé, ze time or mazé kanun zari asé, hé time or mozin, hé kanun mozin ar kélai zaga foribó. Ji. Añáttu de asé añár báiyain beggúnore hoitó mone hoddé ki hoilé, hók hoddé yían tuáñr ethnic right óile ók, full citizenship right óile ók, kanun mozin zendilla kélaiba kélo, hók hoddé jinis yían hóra maiyore fade jinis. Nizor zodi sóiyi hók óiye hoilé, hók yían nize faibolla nizottú ham gorá foribó. Nize ham goillé tuáñr ethnic right ó faiba, tuáñr full citizenship ó right faiba. Tóile añár báiyain beggúnore hoitó mone hoddé ki, Rohingya báiyaindóre hókore hóra mai loibolla bafai táile yíanore félai diyé goi, yíanor zoriya honodin noóibo, nizor hókore nize mehénnot gorí loibolla buliyore, redi óibolla buliyore añáttu aros goittó mone hoór. Héndilla redi óiba ze thaimor mazé añáráttu hondilla thaithelore muúntu diyore gorá foribó hoilé, common issue re muúntu di añárar ze ekkán hók asé, ethnic right, full citizenship right, yíanor luwa. Kiyólla hoilé 52 million de asé Borma koum asé de ére, añára 1.2 million, 3 million decór bútore de hétolla. 1.2 million, 3 million in loi sailé 52 million loi bicí hom. Decór baáre de milaiyóre 3.5 million noóile 3.8 million zodi sailé, 52 million loi zodi tuñí só, añára bicí minority de hétolla. Héndilla hálotor mazé sectarian issue, kubain issue ziyán asé yían dilor bútore rakí, ze ekkán de asé majority ratio asé, yíanore muúntu diyóre fúañti ham gorí, añárar ze ekkán nizor de asé dilor issue asé, koumor issue asé, yíanore zeéngorí fare héngorí loibolla, ham goríbolla buli de asé redi óibolla añáttu aros gorá zar. Eddúror mazé asé añí hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.